lagi mancing. Semoga dapat yang banyak. Nggak dapat ikan. Yang penting sabar. Mana yang dapat cetak? Strike, bro. Wih, mati. Nah, bunyi dia. Lumayan. Yang dapat 2. Hari ini perolehan. Baru 1 detik. Udah dapat 2. Ini dekat ini. Orang ini pasti segitiga kok kayaknya. Dekat setengah. Kok aku kok nggak poket. Oh enggak apa. Aduh.